Муҥха саха дьонун үгэһэ, былыр-былыргаттан саха киһитэ балыгынан аһаан олорбута номоххо баар. Ыар сылларга саха киһитин балык тыыннаах хаалларбыт. Халлаан тымныйдаҕына, күөл мууһа киһини уйар буоллаҕына, дьон күргүөмүнэн муҥхалыы киирэр этэ. Муҥха эбэтэр баҕадьы элбэх буолан балыгы бултуурга аналлаах тэрил, ийэлээх, уһун, эркинэ кэтит илим, былыр кылынан өрөн таҥаллар эбит. Таастыганын ынах туйаҕыттан оҥороллор эбит, онтон хотоҕоһун бэс мас хаптаһынтан оҥороллор эбит. Муҥха ийэлээх, ол аата кынаттарын ыккардыгар балык хааланарыгар аналлаах хааһахтаах. Тыа кыната кылгас, үөс кыната уһун буолар. Кынаттарын быыһыгар үтүмэх диэн 10-20 метр уһуннаах ураҕас мас баайыллар. Кини муҥханы муус аннынан соһорго аналлаах. Үтүмэхтэри атырдьах диэн маһынан ойбонтон ойбоҥҥо саҕыраталлар. Мууһу алларарга анньыы туттуллар. Чардаат мууһун ыраастыырга сүүр диэн сиидэ курдьаа тутталлар. Балыгы үүрэргэ нырыы диэн маһы тутталлар. Мутуга соломмут хахыйах буолар. Нырыыны ойбоҥҥо уган буккуйан балыгы үүрэллэр. Балыгы баһан ыларга, үллэрэргэ кыл хамыйах туттуллар. Муҥха кыната тахсан истэҕинэ, буорун сыыһын отун-маһын ыраастыырга кыыллыыр мас диэн туттуллар эбит. Ол курдук Дьохсоҕон нэһилиэгэр былыр-былыргаттан эдэр эрдэхтэриттэн муҥханы иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьан эдэр ыччаттарга оскуолаҕа кылаас чааһыгар элбэхтэ ыҥырыллан маастар-кылаас биэрэн, үөрэтэн-такайан, сиэри-туому кэпсээн үтүө дьоммутунан буолаллар Константин Илларионович Давыдов уонна Дмитрий Дмитриевич Малышев. Кинилэр үөрэтиилэринэн билигин нэһилиэкпитигэр солбуллубат ыҥырыынан эрэ сылдьар ыччаппыт муҥханы баһылааччы Трофим Трофимович Габышев буолар. Билигин пандемия ыарыыта сир аайы дэлэйэн, нэһилиэктэргэ уопсай муҥха бобуллан, аҕыйах биригээдэ буолан тэрилтэнэн, эбэтэр аймаҕынан, табаарыстар мустан кыра-кыралаан муҥхалыыллар. Үтүө күнүнэн Трофим Трофимович, дьэ биһиэхэ бу билигин бу муҥха хаҕаланна, ону биһиэхэ муҥха быраабылатын сиэрин-туомун кырдык билиһиннэр эрэ, кэпсии түс эрэ. Бу муҥхаҕа именно хас эрэ киһи киириэхтээх, туу, туора быраабылалаах иин буолуохтаах буолуо дии. Ону кырдык кырдат эрэ. Муҥхаайы, муҥхааты бастаан киирэн баран сонуну күөлү көрөн үөрэтэн, оннотон ханан ырааһын, отун маһын үөрэтэн баран туонатын үктээн Уонна туккуга арбанырыллу анньыынан алларан баран биир үтүмэх анньааччы, биир күрүчүөк сытааччы баар буолуохтаах. Бэсимэтигэр ото бу муххаҕа үтүү иһин киһи соһооччу. Оҕото кынакка, икки кынакка алталыы бэсимэһи наада. Ото осы муххаҕа түрбэк түрбэкчэ түүлээхтэ бу муххаҕа хат буолар. Биитэ даа. Төһө баҕар киһи дьэн хэптиэ. А так төһө баҕар киһи дьэн. Онтон холобура тастан кэлээччилэр манна үлэлээбэтэхтэргин даҕаны кэлбиттэргин холобура балыгын бэсэр буллахыттар. Отон байына төһө күндүлээбитинэн бэсэр булан. Кимиэхэ баҕарар диye. Кимиэхэ баҕарар. Хорошо. Антон бу бастакы муҥхалааһын дуу или бу иннигэр өссө күөл күөллэри таптыгыт дуу эн холобура дьохсооҕуҥа хаамай билигин муҥхаҕа үрүн хаамай баһылык кии буолар таҕан дьонун билигин бу уже хаһыс муҥхаҕа тыы ону төһө Быйыл Байанай бэрсэн эрэрий? Бу иннинэ Дохсоҕоҥҥо иккитэ дьиэппит, биирдэ КП патрультан кытта уонна биирдэ хаабына аймахтарга бараа дьиэппит. Уонна бу ааспыт үллэрэ күн манна бу Одьулууҥҥа кэлэн барбыппыт, уонна бу иккиспитин. Төрдүс. Ата иһин хабар да, биэрэр да? Пока. Билигин Кыратык билиһиннэригэр махтал. Билигин Байанайбыт тосхойон элбэх балыгы биэрдин диэммит. Сарбар Аллаһатын атын абыдырым аттаҕым аттыбар бар доҕорум бәреччити мәрәлім айыллыбыт айылгыманар көгүм айылҕам аттарым баяной атарым бай-байхан аластарым тыаларым дутты буолаллар үрэхтэрин күөллэрин барыларыттан бэрсэллэр өрө күүрэр көдөҕүм бөрөкөйөр өйдөрүн тыатаах үүнү тыытар быр тайах тырбын. Айылгым.